आज हामी बीबीएस स्टडीमा रहेको ट्याक्सेसन नेपालको बारेमा कुराकानी गर्नेछौँ। ट्याक्स भनेको के हो, कति प्रकारको हुन्छ र एडभान्टेज र डिसएडभान्टेज के छ ट्याक्सेसको बारेमा कुरा गर्नेछौँ। सर्वप्रथम ट्याक्स भनेको के हो त्यसको बारेमा कुराकानी गरौँ। ट्याक्स इज अ कम्पल्सरी कन्ट्रिब्युसन फ्रम अ पर्सन्स टु द गभर्नमेन्ट टु डिफर द एक्सपेन्सेस इन्कर्ड इन द कमन इन्ट्रेस्ट फर अफ अल विदाउट रेफरेन्स टु द स्पेसल बेनिफिट कन्सर्न। सिम्पली यहाँ के भनेको छ भने कुनै पनि एक्सपेन्स गभर्नमेन्टले गर्छ भने एउटा कमन इन्ट्रेस्टको लागि सबै पर्सनको हितको लागि भने त्यो एक्सपेन्सलाई बियर गर्न लागि ट्याक्स उठाइन्छ, न कि त्यो स्पेसल कुनै व्यक्तिको एक्सपेन्स बियर गर्नका लागि उठाइन्छ। वा ट्याक्स कति प्रकारको हुन्छ भने हाम्रो दुई प्रकारको हुन्छ, डाइरेक्ट ट्याक्स र इन्डाइरेक्ट ट्याक्स। डाइरेक्ट ट्याक्स भनेको के हो भने त्यसको बारेमा कुराकानी गर्दा इज डाइरेक्ट ट्याक्स इज पेड बाई अ पर्सन सम हुट इज लिगली इम्पोज। डाइरेक्ट ट्याक्स सिम्पली जुन व्यक्तिमा लिगली इम्पोज हुन्छ त्यो व्यक्तिले यदि कुनै प्रकारको ट्याक्स जुन व्यक्तिमा इम्पोज भयो र त्यही व्यक्तिले तिर्छ भने त्यो डाइरेक्ट ट्याक्स भयो। सिम्पली यहाँ इक्जाम्पलमा हेर्दा हामीले इन्कम ट्याक्स भयो, प्रपर्टी ट्याक्स भयो र भ्याकल्स ट्याक्स जुन व्यक्तिमा त्यो लाग्छ लिगली इम्पोज हुन्छ त्यही व्यक्तिले तिर्नुपर्ने हुन्छ। अब यसको एडभान्टेज के भने इट इज अ सिम्पल एन्ड इजी टु एस्टिमेट, इट हेल्प्स टु म्यानेज द इन्फ्लेसन, इट इन्स्योर फेयरनेस एन्ड इक्वालिटी, सोर्स अफ गभर्नमेन्ट रेभेन्यू भयो। र यसको डिसएडभान्टेज के छ भने देयर इज चान्स अफ ट्याक्स इभेसन। ट्याक्स इभेसन भन्नाले कर छल्ने हुन सक्ने हुन्छ, डिस्करेज अफ इन्भेस्टमेन्ट र डिस्करेज अफ इनोभेसन। वा इन्डाइरेक्ट ट्याक्स भनेको के हो त्यसको बारेमा कुराकानी गर्दा इन्डाइरेक्ट ट्याक्स इज अ फर्म अफ द ट्याक्स इम्पोज्ड अन अ पर्सन on one a person but partially paid by another person. इन्डाइरेक्ट ट्याक्स एउटा व्यक्तिमा इम्पोज हुन्छ तर पार्सली त्यसको आधा अब पुरा अर्को पर्सनले तिर्नुपर्ने हुन्छ। इट इज कलेक्टेड बाई द मेडिएटर्स हु ट्रान्सफर द ट्याक्सेस टु द गभर्नमेन्ट एन्ड अल्सो फ्रम द फङ्सन एसोसिएटेड विथ फाइलिङ द ट्याक्स रिटर्न। यसको इक्जाम्पल हेर्दा भने हामीले भ्याट भयो, एक्साइज ड्युटी भयो, इम्पोर्ट ड्युटी भयो। र एडभान्टेज अफ इन्डाइरेक्ट ट्याक्स हेर्दा हामीले indirect tax is a more convenient as a taxpayer does not have to pay a lump sum amount of taxes. There is a mass participation as each and every person getting good or services has to pay the tax. What disadvantage के छ भने indirect tax को भने very difficult and costly to collect, amount or revenue to be raised by the excise duty or sales tax cannot be easily predicted. Indirect tax are excessive as a proportions of income they falls more heavily on the poor. Indirect tax भन्ने त्यो खास गरी धेरै पुवर मान्छेमा हेभेन्ली हुन्छ। वा क्यानन अफ ट्याक्सेसन पढ्दा भने क्यानन अफ ट्याक्सेसन हामीले एउटा मिसमिथले डेभलप गरेको छ। त्यो क्यानन अफ त्यहाँ मेनली हामीले चारवटा क्यानन अफ ट्याक्सेसन पढ्नुपर्ने हुन्छ। क्यानन अफ इक्वालिटी, सर्टेनिटी, कन्भिनियन्स र इकोनोमिक्स। यिनीहरू वाइडली एक्सेप्टेड क्यानन हुन् र बाँकी अरू पनि छ जुन एडिसनल क्यानन छ भने अदर इकोनोमिक्सहरूले डेभलप गरेको क्यानन अफ प्रोडक्टिभिटी, क्यानन अफ डाइभर्सिटी, क्यानन अफ सिम्प्लिसिटी र क्यानन अफ कोर्डिनेसन। सिम्पली हामीले मेजर पार्ट हाम्रो सोध्ने गरी इक्जाममा सोध्ने भनेको हामीले यही चारवटा एडम स्मिथले डेभलप गरेको छ। क्यानन अफ इक्विटी भन्दा canon of equity principle requires that tax is levied according to the paying capacity of individual. The burden of tax should be fair and just. Canon of equity ले के भन्छ भने canon of equity ले के भन्छ भने paying capacity tax भनेको paying capacity individual को paying capacity अनुसार tax लगाउनु पर्ने हुन्छ। अब canon of certainty के भन्छ भने the tax should be a tax amount, payment times, method and place and authority to whom the tax to be paid should be clear. जस्तै यहाँ के भन्छ भने this canon states that the taxpayer should feel certainty regarding the time of the payment, amount to be paid, method of payment, place of payment and authority to whom the tax is to be paid. अब थर्ड पोइन्टमा के भन्छ canon of convenience हुनु पर्यो। tax should be levied and collected in such a manner that it provides maximum convenience to the taxpayer. This canon helps to reduce the tax evasions to the great extent. Canon of economics में क्या होने को है? This principle states that the additional expenses of the tax should be less than the amount of tax collected, so that the surplus to public revenue is generated and the country will be benefited. Exam point of view का लागि लिएको छौं। शॉर्ट क्वेशन धेरै लामो क्वेशनहरु छैन। एक्जाममा इम्पोर्टेन्ट क्वेशनहरु छ। त्यसको अब भेरी सर्ट क्वेशनमा सोध्ने क्वेशनहरु यस्तो छ भने
enumerate any 4 characteristics of Income Tax Act 2058. Characteristics के कस्ता छ इन्कम ट्याक्स को त्यो लेख्नु पर्ने हुन्छ भने के भनिएको छ कन्भेनिएन्ट अफ अल ट्याक्स रिलेटेड म्याटर इन अ सिंगल एक्ट डिटेल डेफिनेसन अफ की टर्मिनोलोजी बोर्ड ट्याक्स बेस allow deductions for all related expenses. अब explain the relationship of Income Tax Act with Finance Act. Income Tax Act र Finance Act को relationship सो गर्नुपर्ने छ. Income Tax Act is generally a permanent nature, whereas Finance Act is a temporary nature. Finance Act is general for one fiscal year and its provision will remain in effect for that 1 year. Income Tax Act and Finance Act both passes by the Parliament. This shows the Financial Act is complementary to the Income Tax Act. अब त्यस्तै के भनेछ ऑब्जेक्टिव इन्कम ट्याक्स को ऑब्जेक्टिव के छ भने त्यसको बारेमा लेख. अब इन्कम ट्याक्स को ऑब्जेक्टिव हामीले रिड्युस द स्कोप अफ डिस्क्रिमिनेटिङ इन्टरप्रिटेशन्स अफ द ट्याक्स अथोरिटी, मिनिमाइज द ट्याक्स एभोइडेन्स एन्ड ट्याक्स इभेसन, make the taxpayer more responsible by the enforcing the self-assessment system, integrate the Nepalese tax system with the tax system by the foreign government. अब यहाँ के भनिन्छ अब हामीले इन्कम इयर भनेको के हो त्यसको बारेमा सोधेछौँ. यहाँ इन्कम इयर मिन्स द पिरियड अफ द फर्स्ट डे अफ सम of the year to the end of the start of the following years. Income Tax Act 2000 has fiscal years as income year. For the example, अब income year हाम्रो 72 73 भयो, हाम्रो एसेसमेन्ट इयर 73 70 भयो. अब रेसिडेन्ट इन्डिभिजुअल भने के हो, हामीले कुन व्यक्ति रेसिडेन्ट नेपालमा छ नेपालमा छैन भने नेचुरल पर्सनको केसमा कसरी पत्ता लगाउने. तब रेसिडेन्ट इन्डिभिजुअल इज अ नेचुरल पर्सन इन केस who is a normal place of abode in Nepal पर्यो, who is resident in Nepal for the 183 days or more during a continuous period of 365 days, or who is deputed by the government of Nepal to the foreign country in any time of the income year. त्यस्तै गरी यहाँ ट्रेडिङ स्टक भनेको के हो, वा ट्रेडिङ स्टक भन्नाले ट्रेडिङ स्टक आर द एसेट्स owned by the persons that are intended to be sold in the ordinary course of business, working progress on assets and investment of material to be incorporated into the such assets. Motor car of an automobile dealers are the trading stock. ट्रेडिङ स्टक हाम्रो दफा 15 मा लेखिएको छ इन्कम ट्याक्स एक्ट दफा 15 मा. अब यहाँ के भनिन्छ भने ब्रिफली स्टेट द हेड और सोर्सेस अफ द इन्कम एज मेन्सन. The following are the head and sources of the income mentioned in the income tax. Mainly sources के हुन्छ income tax को, the income from the employment, income from the business, income from the investment र casual gain यानी windfall gain. अब सर्ट एन्सर क्वेशनको लागि केही क्वेशनहरु छन् यहाँ भने अब नेचुरल रिसोर्स पेमेन्ट भने के हो, त्यसको फीचर अफ इन्कम ट्याक्स भयो. हामीले नेचुरल रिसोर्स पेमेन्ट टैक्स नेचुरल रिसोर्स पेमेंट भने के हो, यहाँ नेचुरल रिसोर्स पेमेंट में द अमाउंट ऑफ एनी of the following payment: amount received to the right to take water, minerals or other living or non-living resources from the land, or amount as calculated in whole or part by referring the quantity or value of water, minerals or living or non-living resources taken from the land. Right, in short, any 5 feature of income tax act 2058. अब इन्कम ट्याक्स एक्ट 2058 को फीचर के छ भने त्यसको बारेमा लेखेको छ. इन्कम ट्याक्स एक्ट फर्स्ट पोइन्ट में के भनेछ भने all income tax related matters are confirmed within the act by abolishing all tax related concession, rebate and exemption provided by the different act. This act has been made super in the regard to all income tax matters. Second point में भनिएको छ भने income tax has broadened the tax base. Unlike the previous tax act, the tax rate are spelled out in the act. The tax rate and the concessions are harmonized on equity ground. Third point में भनिएको छ भने the act has introduced a full system of charging depreciation. The provisions has also been made for the treating the intangible asset. 4 point में भनेको छ the act has the first introduced the taxation of the capital gain. 5th point में भनेको छ भने the act has provided the liberal loss set off and carry forwarded backward provisioning, interhead adjustment of losses
are clearly specified. Such provision has been made from an interpersonal perspective. यहाँ फेरि यहाँको छ भने राइट सर्ट नोट विथ एक्जाम्पल अफ नेसेसरी मेडिकल ट्याक्स क्रेडिट र एसेसमेन्ट इयर भनेको के हो त्यसको बारेमा लेख्नुपर्ने छ। अब मेडिकल ट्याक्स क्रेडिट सिम्पली के भन्छ भने इन्कम ट्याक्स हैज गिभन द मेडिकल ट्याक्स क्रेडिट फेसिलिटी टु द रेसिडेन्ट अफ अ नेचुरल पर्सन फर द मेडिकल cost paid by him or through the other for his or her treatment. The maximum amount that can be deducted from the tax liability does not exceed 50% of approved medical cost or 750. Any expenses amount due to limitation or lack of tax payable can be carried forwarded and additional amount of tax additional amount of the next month. यो जुन छ नि 750 एक्सेस अमाउन्ट यो अहिलेको केसमा हाम्रो 1500 भइसकेको छ। एमेन्डमेन्ट आएपछि पाउन्ड 1500 भएको छ। तर एक्जाम पोइन्ट अफ भ्यू पुरानै हामीले यसले कन्टिन्यू गर्दा हुन्छ। अब एसेसमेन्ट इयर भनेको के हो? द इयर इन व्हिच द ट्याक्स इज असेस्ड इज नोन एज एसेसमेन्ट इयर। एक्चुअली द इयर्स following the income is assessed. For example, income year 72-73 or assessment year 73-74. Next question रहेको छ हाम्रो write in the brief the relations of income tax with the finance. यो माथिको क्वेशन रहेको छ तर यसमा अलि income tax is generally permanent nature. For example, Income Tax Act 2031 lasts for the other and a Finance Act of the temporary nature. In generally one of the fiscal years and it provisions for the one only each year's government interact the Finance Act to amend the temporarily the Tax Act. For the permanent change, the Income Tax Act has to be amended through the Parliament. Incomes Act both are passes by the Income Tax and Finance Act the Parliament show the Finance Act is completely to the income year. Describing the sort the objective of Income Tax Act. अब objective के हो भने लेख्नु पर्ने छ। The main objective of Income Tax Act 2058 are listed below. Bringing all the income generating activities in tax net, harmonizing the tax rate and concession on an equity ground, winding the tax base, confirming all the income tax related matters within the act, making the income tax elastic and revenue productivity, deploying the taxpayer friendly taxation system by making it clear and transparent, reducing the scope of discriminatory interpretations of the tax authority, minimizing the tax avoidance and evasion, making the taxpayer more responsible by enforcing the self-assessment system. और क्वेशन हामीसँग रहेको छ भने न बिजनेस असिस्ट अंडर इनकम टैक्स एक्ट 2058 नॉन बिजनेस असिस्ट भनेको के हो? नॉन बिजनेस chargeable assist include the land, building, and interest in the entity or security. However, it excludes the following assist: business assist, depreciable assist, rotating stock, a private building of individual that has been owned by continuously for the last 10 years